Praktisi halter dalam perbankan itu harus diperjelas. Dan ini tidak harus terjadi. Kenapa seluruh perbankan harus bermasalah? Tapi tidak untuk bank ABC, tidak. Untuk bank tidak ABC, tidak. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Ya. Eh, Rio. Iyo, Pak. Lah dapek surek mandat untuk hunting lapangan, Rio? Hunting, Pak? Iya. Hunting. Survei mungkin, Pak? Survei. Ah, kiro-kiro itu. Kiro-kiro itu maksud Apak. Hunting ko bahaso lamo. Hunting. Iya. Hunting tau, Pak? Foto tu, Pak. Mamoto-moto, Pak. Nyo pakai i, hind. Hind, pakai hind. Ah, ya, hind. Jadi kalau hunting memang foto tu. Oh, iya, Pak. Itu bahaso lamo sebelum dunia perbankan lahir tu lah ado. Ado namonyo istilahnya hunting, ado fleering, ado appraise, kemudian ado namonyo nanti kayu tombak. Baa untuak nasabah awak lai ndak bermasalah lapangan, baa kiro? Ka pai survei? Ka pai survei, Pak. Ah, iko permohonan pinjaman dari nasabah, Pak. Oh, yang dari nasabah, ya? Itu sajo nyo harapan Apaknyo. Iya, Pak. Data nasabah tu harus jaleh. Oh, jaleh, Pak. Awak jaleh data, Pak. Ah, itu nan paralu. Iya. Beko yang nan partamo ado yang maminjam ko Pihak Karanyuik nan maminjam, nan mambayia Pihak Bambang. Ah, si Samsudin nan maminjam, nan mambayia Buyuang Untuang. Itu namonyo tabrakan arsis. Itu ndak harus terjadi. Iyo, itu memang kesalahan dari urang sabalumnyo, Pak. Awak kan manggantian urang baru siko. Ah, itu justru itu Apak filter. Iyo, Pak. Bahkan ado ciek urang tu sabaleh namo tu ado. Nyo nan minjam sorang, tapi namo sabaleh, sabalik tu. Oh. Nah, itu haltering bank namo itu. Artinya haltering bank itu ujian-ujian, musibah-musibah yang terjadi pada bank. Tapi kalau di tangan awak, bisa awak filter tu sadonyo, Pak. Nah, itu. Ndak bisa urang minjam-minjam alu-alu awak, ndak bisa, Pak. Nah, itu makonyo. Awak harus ado tebusan-tebusan baru. Iyo. Untuk, soal awak kan lah bapangalaman. Apo ko? Masalah di pinjam maminjam ko kan lah pangalaman. Iya, iya. Ya, justru itu Apak tahu, justru itu. Makonyo Apak ambiak Rio sebagai untuk asisten perbankan satu, nanti akan Apak oper juo ka daerah lain nanti. Iya, Pak. Seperti di Pasaman, Bank ABC yang ada di Pasaman, iya, di Payakumbuah, di Suasuduk kan ada bank-bank situ. Iya, iya. Nah, nanti Apak akan nanti adoan workshop-workshop lah gitu kan. Iya, iya. Workshop-workshop perbankan nanti akan dipimpin langsung oleh Pak Rio. Oh, awak mamimpin? Ah, iya, itu justru itu. Ah, Apak mungkin lah mancaliak lakek kaki tangan Rio, Pak. Iya, iya, iya. Jadi silakanlah, untuk apo yang Pak instruksikan patang, silakanlah ka lapangan. Iya, Pak. Dan iko nanti akan Apak CC-kan nanti sadonyo. Jadi, Pak. CC-kan. Ah, beko kalau lah awak survei pertamo, survei kaduo jo Apak beko nah. Eh, tu, tentu iya. Iya. Apak. Kan memang itu aliran aponyo. Iya. Apo sih? Aturan-aturannyo kan bentuk itu. Iya, iya, iya. Ah, aturan-aturannya. SOP namonyo, Pak. Ah, iya, SOP. SOP. SOP, ya. Lah, Pak, misi lah, Pak. Jadi, SOP, ya, SOP. Ah, SOP itu apa? Ya, bisuak lah baraja. Dah, tukang survei kan ka datang kamari beko dah. Jadi den ka paralu izin sawo, den pakai kadai ko beko mah. Lah. Jadi lah manggadai. Iyo, jadi den manggadai ya. Tu a nan boron. Oh, Honda. Honda den ko ah? Iyo, Honda tu den gadai. Honda tu den boron beko ka urang tukang survei tu. Modal ilia samo nah. Modal ilia baa. Pakai den sabanta lu dah. Alah, sakampuang sanagari no ah. Iko nyo tarek lo Honda den dia. Indak ka nyo tarek ge Honda tu beko dah. Beko tanang dah. Aduh, fistek cek dah beko nah. Tak ko serius samo tu? Iyo, serius nah. Deh. Beko kan bisa nan kadai-kadai langang dah tu kan bisa dah isi beko dari fee tu beko dah. Wah, caro dah yang rancak ah. Rancak baa, yo salang lah den sabanta lo untuak pinjaman tu sana. Nan bali dia. Lai den bali beko lek kah. Den bayia kah. Tanang dah pokoknyo lah. Den kan kini lah ado karajo kini kah. Karajo a dah? Karajo apo kah? Tapi yo baru den masuak lamaran lo. Ndak karajo namo tu. Kan ka karajo den beko deh. Kok beko nak talok dah, ndak? Nak talok apo? Baru ka karajo ang lo, baru masuak lamaran ang lo. Beko tibo lo urang abang tiok ari ka rumah den nah. Nak talok den dah. Eh, Tapi tanang Da, beko lah, beko den agiah Da fee di sinan beko ka. Den kan minjam 40 juta. Ah, den agiah Da beko 15 juta. Tu serius, Ndo? Iyo. Tu talok beko kah? Lai, talok beko nah. 15 juta lah. Deh. Beko isi lah kadai-kadai Da ko nan langang-langang, nan sagalo macam kan rancak Da. Iyo. Ko kadai iyo padek dek papan se, isi tak ado. Ah, itu cak ngecek kan. Tu bilo? Beko urang survei tu ka datang kamari beko nah. Santa lai. Deh, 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 deh. Nyo lah sudah apo tadi nah urusannyo sagalo macam. Fee lah. Fee. Deal lah. Ah, deal lah. Ah. Ko bacik janji ngah. Ah, bacik-bacik janji ge lah. Iyo, kok itu den picayo nah, kang doa. Eh, tanang Da, jan lah, jan cameh lah Da lah. Ciek ko pusako ni tingga lai kah? Tanang Da. Ko pak tukang survei ko. Oi. Assalamualaikum. Salam. Duduak, Pak. Duduak. Di ma duduak? Eh, siko, siko. Siko. Eh, Des, tolong ambiakan apo? Kopi, aia, sagalo macam. Ka minum, Pak? Jadi, tak apa kalau lai ado, lai ado. Ado, Pak. Mantap. Pak Godok yang ma? Awak, Pak Godok. Iko, ya? Iyo. Tu karyawan awak, Pak. Oh, iko karyawan. Iyo, oh, ado karyawan ya, kadai kecik-kecik tu ah. Iyo, Pak. Iko kadai kah? Iyo, Pak, iko kadai. Buruak bana kadai mah. Hah? Buruak bana kadai. Namo panjang Januar? Ndak? Ndak, Pak. Godok Saputra, Pak. Oh, udah tahu urang lain. Iyo. Godok Saputra, ya? Iyo, Pak. Oh, iyo, Pak. Jadi, boroh, oh, motor, Pak. Honda, ya? Honda, Pak. Honda? Honda ko, Pak. Ko? Iyo, Pak. Nak mati pajak, ah? Pajak, pajak iduik kan, Des? Eh, iduik lah pajak nah. Iduik pajak. Oh, walau nan biaso maurus pajak, Pak. Oh, iyo. Karyawan? Iyo, karyawan, Pak. Nyo nan rancak pakai Honda, Pak. Iyo, iyo. Kok Honda lai mah, bara ka manyalang rencana? Rencana minjam 40 lah, Pak. 40 ndak bisa. Baru, Pak. Ndak bisa. Honda ko nya. Tu kadai ko buruaknyo. Kalau kadai-kadai model iko paliang agak limo bisa tu. Hah? Agak limo bisa tu. Limo a nan ka dapek tu, Pak. Abih kopi jo gulo. Hah? Abih lah. Abih kan si kadai kaduo. Iyo. Minjam gadang. Iyo, 5 juta tu a nan ka dapek, Pak. Tapi rencana ka bisi kadai. 5 juta bah, 500. 500 mulai di bawah lu. Min 500, Pak, pinjam deh, Pak. 500 padek kadai ko lansuang mah. Bali ciki-ciki ko padek dinyo sakali mah. Iyo, kan awak rencana kan ingin mengembangkan usaha, Pak, ingin manambah-nambah jual lauk pauk, jual lauk pauk. Samba tu. Samba-samba, persambaan itu, Pak. Ko bara omset ni kiro kah? Omset ko kiro-kiro dalam sabulan kalau ndak salah 3,5 juta dah sah? Iyo, lebih kurang tu nah. Ah, 3,5 juta. 3,5 juta. Yo. Kalau bara tahun ko kadai ko? Iko kadai ko 4 tahun lah badiri, Das. Oh, alah, sanak. 3 tahun 8 bulan. Ah, 3 tahun. 4 tahun lah. 3 tahun 8 bulan. 3 tahun? Iyo. Inyo biaso nan apo siko, nan aktif di kadai ko. Oh, gitu. Jam bara sampai jam bara buka, eh? Iko kalau buka ko dari jam 7 sampai jam 10, nak, Das? Ndak, kini jam 7 sampai jam 11 ni. Ah, dari jam 7 sampai jam 11 ni. Oh, beda lah. Iyo, awak naiak sajam. Ah, rato-rato per bulan? Kiro-kiro bara panghasilan rato per bulan ni mah, ya? Per bulan rato-rato di ateh 3 juta, nak, Das? Eh, kini lah manurun. Manurun omset kini. Bara ni? Paling 1.800.000 ini deh. Sabulan? Sabulan 1.800.000. Barasiah, omset barasiah? 5 juta per tahun. 5 juta per tahun, nak, Das? Dari caliak buku anggaran 2.500.000 ini, ya. Oh, 2.500.000 kini, Pak. Ya. Ya, kalau mode itu, tak bisa, emang 500, ya. Paling kareh agak 800. Tolonglah, Pak. 40 lah, Pak. Iko untuak misi, ya, namo, misi kadai ko, Pak. Yo, kalau boroh Honda, batambah boroh anu cek lain. Ndak, beko, Pak. Hah? Kalau bisa, Pak cairkan 40 juta tu, Pak. Yo. Ah, beko ambiak dek Apak di sinan 10 juta. Dari 40 juta? Dari 40 juta tu beko, Pak. Ndak mungkin tu manyogok namo nah. Hah? Ndak mungkin model tu. Ndak bisa kalau apo-apo tu ndak bisa, kanai. 15 lah, Pak, 15, 15. 15 di sinan, Pak. Tambah lah 2 juta deh. 17 lah. 17. 17. Ambiak. 17, eh? 17. 17 lah. 17, Pak. Ko surek lah lengkap mah. Ndak paralu, yo, foto-foto ndak paralu. Bisa di, apo, surek izin usaho lah tu, alun? Surek izin, ko kadai ko. Yo, surek alun mintak kan tu lai. Ah, bialah mintak. Ah, jadi, Pak. Mintak, bialah mintak. Iyo. Foto Honda, STNK, foto lah, sado, Pak. Lah lengkap sado. Lah fotokopi. Ndak biak fotokopi minta. Jadi, Pak. Ah, bia iko awak urus gua. Foto lalu nak. Hah? Foto siap lu. Ah, jadi, Pak. Yo. Pakai awak atau ndak usah? Itu yo. Tagak sis ko. Berkas-berkas, beko di awak proses dulu. Iyo, Pak. Ah, setelah itu beko pencairan, tu survei sakali lai jo Ka Unit. Ah, jadi, Pak. Kapalo awak. Jadi, Pak. Ah, jadi kan lai capek prosesnyo, Pak. Capek. Bisuak bisa kali. Beko bisa kali kalau ndak sibuk apo. Oh, gitu. Jadi, Pak. Lah, siap lah. Iyo, Pak. Tapi beko jan disabuk lah ka kapalo awak. Ah, tu, Pak. Nan 17 tu. Ndak, Pak. Aman, Pak. Aman. Aman. Lah, siap. Oke, Pak. Ko aia putiah sajo. Dah, beko baliak, baliak. Iyo, Pak. Yes. Iyo agak bakurang beko penghasilan si Das nah. 5 juta sajo untuak si Das beko. Nak amuah dah. Ah? Nak amuah dah. Yang muka moleh deh, pi lah dia kekok-kekok tadi ah. 15. Tu 10 sajo untuak den dah. Tak sampai lah tu. Bara? Dia moleh tu, apak tadi 17 tu. Dia nak tahu dah. Deh lah. Iyo, Pak. Pak Freddy, ganti. Ini Pak Ipin, target kita yang 200 juta kemarin udah tercapai. Iko sadang kito apersah, Pak. Direalisasikan di dalam konvensional. Dan seluruh nasabah lah paham tentang iko, Pak. Pak Ipin jangan batea-tea ya, target harus kita capai. Iyo, Pak, iyo, Pak. Target itu. Nanti Abu akan turun jo Pak Rio ke lapangan, dan Abu akan survei semuanya, dan seluruh indikasi-indikasi usaha-usaha menengah, usaha menengah ke atas, dan ekonomi Portudal, itu akan aku kumpulkan, Pak. Akan kita survei. Kalau target Pak Ipin nggak tercapai, nanti Pak Ipin akan kami pecat ya. Janganlah sampai dipecat, Pak. Ganti. Ah, makanya Pak Ipin harus capai target. Jangan batea-tea, Pak Ipin. Iya, Pak. Kita akan survei pertama sekali. Pak, iyo banyak manunggak, Pak. Iya, iya. Banyak urang manunggak, Pak. Ya, Pak. Banyak manunggak, Pak. Ya, ya, Pak. Sebentar. Ya, Pak. Ini Pak Rio sudah datang, dan kita akan survei langsung, Pak, ya. Untuk, ya. Terima kasih, Pak. Ganti. Pak Ipin, kami tunggu hasil yang lebih baik. Awas Pak Ipin macam-macam, ya. Iya, Pak. Sia, Pak? Sia-sia ajo lai. Iko apak lah kanai takan di ateh, Pak, dek Pak. Awak harus capai target. Target kini ko untuak 850.000 US dollar harus masuak ka bank ABC. Kito harus turun lapangan. Jo apak langsung turun lapangan. Lah kanai takan, Pak. Iyo, Pak. Iyo, awak kan mangecek itu survei yang kaduo kini lah, Pak. Justru itu. Iyo, Pak. Justru itu. Cuman memang banyak nasabah yang manunggak, Pak. Ha, banyak kan? Iyo, Pak. Ha, itu yang awak harus salasaikan di lapangan. Ah, cuman yang kini ko, yang ateh namo Godok ko, Pak, itu usaho ko, Pak. Mantap bana usaho. Anu nyo usaho kini? Usahonyo manggaleh apo ko, Pak? Bahan samba. Ah, tu borohnyo lain. Mantap Honda baroh. Ah, tu ndak baa pinjaman. Urang nan sarupo itu nan ka dipinjam. Ah, justru itu, Pak. Justru kalau ado nasabah-nasabah nyo maminjam tapi usaho ndak ado, jan pinjaman. Ah, iyo, Pak. Ciek pia pun ndak buliah dapat pinjaman. Jadi, Pak, iyo, Pak. Kan ado juo urang bantuak itu tu. Inyo maminjam, tapi usaho tak ado. Tapi bantuak Godok ko, usaho samba. Samba, galeh samba, pinjaman, Pak. Pinjaman kan. Tu survei awak baduo, Pak. Jadi, ndak baa, Pak, sakali, ya. Pak. Tak tolong ni kini cek deh. Ah, manga deh? Pai apo? Pasa. Tambah si kadai jalai lu. Deh, deh, deh lah. Nah. Deh. Guntur ado, Dok. Ye. Oh. Eh, kurang lai namiah nyo ngalang pitih. Iyo, iyo. Ini memang kalau lah memenuhi kriteria. Iyo. Oh, iko kadainyo? Iko kadai, Pak. Ah. Ah, ko kadai mah, Pak. Ko kan rancak kadai, Pak. Iko omset limo nyo kaja mah, Pak. Sabulan. Ah, ko nan ka manyalang. Eh, ko yang Iyo. Pak Godok. Pak Godok, Pak. Iko kan ka maisi kadai nyo rencana. Iya, iya. Iyo, kalau apo awak, perkiraan awak ko 50 nyo makan. Cuman 40 awak agiah. 40 lah, ya. Iko paling 3 bulan nyo langsuang nyo lunasi nah. 3 bulan. Kalau caliak omset perputaran pitih, Pak, eh, setelah awak data tadi, tu memang kancang perputaran pitih di siko, Pak. Batul. Kalau memang lai apo, yo bisa bisuak pencarian sakali. Kalau Bisuak, ya, apo dulu? Ya. Pagi, Pak ACC dulu, surat-menyurat jo ADM segalo macam, kemudian data usaho. Iya. Ternyata dah, Pak data dulu seluruh. Iya, Pak. Iko borohnyo pun? Iya, yang borohnyo, Pak, jaminan? Boroh sadang nyo bawa dek karyawan, Pak. Oh, karyawan, ya, iya. Iya, Pak. Karyawan pai balanjo, Pak. Ah, ko nyo tibo, Pak. Karyawan. Ko nyo tibo, Pak. Karyawan, Pak. Ah. Honda. Des. Ya, Pak. Eh? Bagadaian kadai, Pak? Indak, Pak. Jadi, iko kadai apak, Pak? Iyo, ko kadai apak ko mah. Ha, lah, ko anak buah apak ko. Ha, jo onda-onda apak bagai nyo kadai sakali. Nah, kini Des apak pecat. Eh, Rio. Iyo, Pak. Rio kan di hunting ini, hunting ke lapangan. Hunting? Sumpah, Pak. Hunting. Apa sih istilah? Jadi, den ka paralu izin sawo, den pakai kadai ko beko mah. Nah. Jadi lah manggadai. Iyo, jadi den manggadai. Ayo modal ilia sampak den. Rancak urang, rancak ah. Rancak bae, salang lah den sabanta lo untuak mampinjaman tu sana. Nang bali liak. Lai den bali beko dek kah. Den bayia kah. Den kan lah ado karajo kini kah. Karajo a dah? Tukang lambok. Kalau ado apo beko. Assalamualaikum. Salam. Ada risiko tu. Ini lunak, ah, nyala. Ada risiko. Eh, berapa saat ni, Mak? Eh, tapi tadi pas apa tu? Salah. Ndak, ulang dia. Bentar. Pak Godok, mah? Awak, Pak Godok. Iko, ya? Iya. Tu karyawan awak, Pak. Oh, iko karyawan. Iyo, oh, ado karyawan, ya, kadai kecik tu, ah. Iyo, Pak. Tunggu lah, kadai. Iko kadai ko 4 tahun lah badiri, Des. Oh. Alah, sekarang nak. 3 tahun 8 bulan. Ha, 3 tahun. 3 tahun atau 4 tahun lah? 3 tahun 8 bulan. 3 tahun? Iyo. Inyo biaso nan apo siko, nan aktif di kadai. Oh. Jam bara sampai jam bara buka, eh? Iko dari jam 7 sampai jam 10 malam nak, Des? Kini lah sampai jam 11 malam. Salah lah sado. Panjang kan tak ada? Ah, panjang tu. Ko kadai kah? Yo, Pak, iko kadai. Buruak mah kadai mah. Hah? Buruak mah kadai. Eh, namo panjang Januar? Ndak? Ndak, Pak. Godok Saputra, Pak. Oh, data urang lain. Iyo. Godok. Aan lah dulu. Aan Saputra. Balo tu ngakak sorang tu. Dia namo lah tu. Jadi, Boro, oh, motor. Honda, eh? Honda. Honda? Honda ko? Ko? Iyo, Pak. Ndak mati pajak, ah? Ndak, Pak, mati. Pajak, pajak, pajak iduik, eh? Eh, iduik lah pajak, ah. Siapa yang kali ni? Ndak, ndak. Ndak, ndak malu tu. Gimana tu? Gimana tu dulu, nah? Karyawan? Iyo, karyawan, Pak. Inyo rancak pakai Honda, Pak. Iyo, iyo. Kok Honda lai mah, bara ka manyalang rencana? Rencana kalau bisa 40 lah, Pak. 40 ndak bisa. Honda iko bantuak. Kadai iko murah. Ndak bisa 40. Angka iyo-iyo dah lah. Rencana minjam 40 lah, Pak. 40 ndak bisa. Baru, Pak. Honda ko nyo. Tu kadai ko buruaknyo. Bang bilang 40, 40 ndak bisa. Iko paling kareh 5 juta. Pantang turun jauah ka bawah lah. 5. Ndak, aku rumah itu tu, di bawah nyampai wah. Tu langsung songgok ni kalau dok. Rumah beda lah. Iyo, warnanya sajam. Ah, rato-rato per bulan. Kiro-kiro bara penghasilan rato per bulan ni, Mai? Per bulan rato-rato di ateh 3 juta lah, Des. Eh, kini lah manurun. Manurun omset kini. Bara ni? Kini sekitar 800 ini deh. Sabulan? Sabulan sekitar 800. Barasiah, eh, omset barasiah? 5 juta per tahun. 5 juta per tahun, nak, Des. Tadi buku petang anggaran 2 juta mah. Toh. Oh. Ah, ya itulah. Ka limo misalnyo tu. Limo, ha, nan ka dapek doh, Pak. Abih kopi jo gudo. Hah? Abih lah. Abih kan nasi kadai kaduo. Iyo. Minjam gadang. Itu rencana, Pak. Kalau 5 juta, ka dapek, Pak. 5 juta, Pak. 500. Aduh. Sorry, sorry. Mulai dari bawah lah. Sorry, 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 sorry. Nak gadang tu lah kan. Kak. Aku geser bang itu dia. Nih. Aduh. Ides. Siapa? Apak pecat. Sorry, Mak. Sorry, sorry. Mak, apa? Dari Bang. Bang Des siapa? Ya, kalau mode itu, tak bisa, emang 500, ya. Paling kareh agak 800. Tolong lah, Pak. 40 lah, Pak. Kontak misi, namo, misi kadek aku, Pak. Yo, kalau boroh Honda, batambah boroh anu yang cek lain. Kok rumah, kok agai tu nak. Sawah tu deh. Sawah lah bakadek lah tu. Oh, jadi satu urusan ku moroh, eh. Iyo, itu sawah. Di sawah, sawah. Kecek. Mancak tu sawah, eh. Dari 40 juta. Dari 40 juta dari beko. Tak apa dah, kalau lah benda itu kan lama. Oke, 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 oke. Rolling. Action. Lah, Pak, beko mah, Pak. Kalau bisa, Pak, cairkan pitih sebesar 40 juta tu, beko. Ya. Ambiak di Apak di sinan tu 10 juta. Ndak mungkin tu manyogok, Hah? Ndak mungkin model tu. Ndak bisa kalau apo-apo tu ndak bisa. Kanai 15 lah, Pak, 15, hah? 15. 15 di sinan, Pak. Lah, agak 2 juta, Pak. Alah, duit juga. Lah, 15 untuk awak, 15 ni, 15. Sabar, sabar.